Eka nongere mbitse ngo ikaze nizere kumeze fresh sana niba utwumva uri Kenya, Tanzania, Uganda, aho hose mpereye nizere ko umeze kandi mutwumva aho ngaho mwamwicekeye mukanda kuma machine na telefone yanyu mudukurikira muduherero subscribe niyo tubasabye the first time, ariko nanone niba ari ubwa mbere kuri iki biganiro byacu ndagusabye wowe kora subscribe. Boruzi yuko se ifoto ya Madamu Jeannette Kagame n'umukobwa we yaba yaciye ibintu kuri Twitter, ni benshi bayivuzeho ndetse ikaba yateje amarangamutima y'abantu benshi bakavuga batese ubu ko tubona uyu mwana w'umukobwa yarameze nkaho atishimye, bisa nkaho rwose iyi foto ifite ikisobanuye. Kandi nguko reka duhite twimanukira nkubwire stories ziri kugenda zivugwa. Ndahera kuri iyi foto niyo ndi buhere umaze nkubwire. Urabona iyo foto, banzu uyitegereze neza. Wamaze gukora subscribe? Let's go, twagiye rero. Ifoto ya Madamu Jeannette Kagame n'umukobwa we Ange Kagame ifashijwe n'umujyanama mukuru mu biro bya perezida wa Uganda, yazamuye amarangamutima ya benshi nyuma yo kuyisangiza abamukurikira kuri konte ya Twitter. Lilian Nsimi, mujyanama mukuru mu biro bya perezida wa Uganda, umaze iminsi anyuza ku rukuta rwa Twitter amafoto y'umuryango wa perezida Paul Kagame. Kuri uyu wa kabiri rero Kamena rero nibwo yasangije abamukurikira ifoto ya Madamu Jeannette Kagame, maze abantu benshi baravuga bati wow. Hanyuma rero iyi foto yagaragaye nyine uyu mukobwa afashe mama we ku rutugu, ndetse yanandikaho ati mama wacu. N'uyu nguyu mujyanama mu biro bya perezida wa Uganda. Nyuma y'iyo foto abantu bamukurikira kuri urubuga bagaragaje ko bishimiye cyane, ndetse berekana ko mama ndetse na Ange ari bahora basa neza. Bati hari uwavuze ati umubyeyi n'umwana, harimo n'abandi bagiye berekana mu marangamutima menshi ko bakumbuye kubona uyu muryango. Banyuzwe n'iyi foto batangira gutangarira uburyo byari bimeze ndetse n'uburyo bagaragaraga. Abandi bati ese ko tubona Ange yari yarakaye, abandi bati ese byamugendekeye gute. Nyuma rero banyuzwe n'iyi foto batagira ingano, harimo uwitwa The Introvert wagize ati mubaze inkakeneye, naho uwitwa Asime Noke ashimangiye ko Ange n'umubyeyi we bahora ari beza cyane. Ni benshi cyane. Ange Kagame rero ni umukobwa wa perezida wa Repubulika Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame ku itariki ya 6 rero. Ku muntu wari wavuze ngo amubaze inka, ntabwo bishoboka kuko yaje gushakana Bertara Ndenge y'ingoma, bakaba barabyaranye umwana w'umukobwa. Ange Kagame akunda kugaragara mu ruhame cyane ari kumwe n'ababyeyi be, cyangwa yasohokanye na papa we nko mu nama zikomeye z'abakuru b'ibihugu batandukanye. Nko muri 2014 Ange Kagame yaherekeje papa we muri White House gusangira na perezida Barack Obama. Iri funguro ryari mu nama y'iminsi 3. Urumva yuko n'umwe mu bakobwa bakunzwe ari mu muryango, kandi ubona yuko aba yishimiye ku rwego rwo hejuru. Aho ngaho rero urabona iyo ni ifoto aho perezida Paul Kagame yari ari kumwe n'umukobwa we, ari hamwe na Barack Obama. Iyi foto rero ikaba yongeye kwibutsa ndetse yibutsa abantu benshi ibihe yagiranye na papa we aho bari hariya muri Amerika, ndetse n'ibihe bagiranye na Barack Obama ndetse n'umugore we. Ubona ko byari bihe byiza cyane. So ni benshi cyane bakomeje kuvuga ndetse banishimiye uyu mukobwa. Iyi foto ko yavugishije benshi rero bari bakurikiye Twitter y'uyu Lilian Nsimi, akaba umujyanama wa perezida Museveni wa Uganda. Of course ngaye nguko cyane, ni byinshi cyane ibiri kuvugwa. Nakubwira ko ibindi biri kuvugwa nuko urukiko rwakatiye ibihano Cote Zoma ukinira West Ham azira gukubita injangwe. So ni story nyinshi ziba zivugwa hano muri myidagaduro ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Gusa reka nkubwire ngo wakoze cyane, Imana ikorene domesa. Ndabakunda cyane kandi abishimira cyane 5/5. Nitwe Msiro Baje, wibuke gukora subscribe, ukomantinge niba ukunda ibiganiro byacu, biraza kuba bidushimisha cyane. Ndabakunda kandi abishimira. Ushobora kutwandikira utubwira ati muhindura ibi, mukore gutya, duha amakuru muri ubu buryo. Byose turabikunda kuko ni inama zanyu nziza cyane. Ndabakunda abishimira cyane. Imana ibarinde, Imana ikomeze kumana nawe.